Bonjour, bonjour à toutes. Koman i lé ? Toujours avec grand plaisir ke mi retrouv azot ce matin, comme chaque matin d'ailleurs, pour se causer La Réunion en direct depuis Saint-Pierre. Mi tien à saluer toutes les personnes là, ki lé connectées et branchées sur Télé Kréol, que ce soit sur la télé, mais aussi sur le réseau social Facebook. Nou va komansé, laktualité la, lé sharzé an covid, comme d'habitude, hein, donk i éshap pa parske tout lé bann journal La Réunion i an parl, dans le monde entier i an parl, é mèm an Frans, ben, La Réunion li éshap pa à la règle aussi, les autres pays de la zone océan Indien. Partou, partou, sa lé la, bien prézan. Néna dé jan i poz azot la késtion, quand est-ce que ça va finir ? Mé à mon avis, pa zordi la vèy, comme i di. É pou li finir mèm, mèm, bon, comme nout gramoun i di, dor tar, lèv bonèr. Bon, voilà. Covid-19, quatre communes de La Réunion i devré pasé an couvre-feu, hein, Le Port, Saint-Louis, Saint-Leu, La Possession. Ben, i devré vit fé, le préfet i doi fé son anons la. À partir de ce soir, ben, la pasé la bar de 100 pour 100 000 habitants. Sé mardi soir ke La Réunion, à la sous-préfecture, ben, la, ben, an trin de désidé de ce ki sa fé pou nout péi, isi mèm. Les chiffres du Covid-19 ke lé anonsé, i kouv une période, la période du 5 février, depuis le 5 jusqu'au 5 février. É donk, La Réunion néna un potentiel de taux d'incidence de 74, ce qui dit, les chiffres la été affiné ce mercredi, sera affiné ce mercredi-là, hein, donc, pour un bilan ke zot i sava publié, voilà. La commune du Port est particulièrement concernée avec un taux de 149 sur 100 000 personnes et pourra normalement passer en couvre-feu. Nou néna aussi, le couvre-feu, c'est à partir de 18 heures, hein. Donc, les villes de Saint-Louis, Saint-Leu, La Possession, on a aussi un gros taux d'incidence entre 120, 119 et 112. Mi donn azot sa dans l'ordre, hein, donc pour 100 000 habitants. Et donc, le couvre-feu, normalement, lé prévu à partir de 22 heures, un petit peu comme la France. La France, c'est à 6 heures. Et donc, il va permettre aux personnes de rentrer un peu zot kaz et puis laisser les supermarchés travailler jusqu'à tard le soir, certaines entreprises, pour justement mettre le confinement juste après. Puis, sur le côté Saint-Louis, la poin tro, tro, tro gran shoz osi. Certaines communes comme Le Port, na kan mèm pa mal zafèr. Donc, à partir, c'est une affaire à suivre, hein. Demain matin, normalement, mi va donn azot plus en plus, inn, dé informations en plus, hein. Alors, du côté de Mayotte aussi, Mayotte, là-bas, lé assez grave encore la situation, hein. La Réunion lé grave, mais Mayotte aussi, néna, la u 2248 cas sur une semaine. Mayotte, ben, comme banna i di, la situation lé grave. Le taux d'incidence sur les, i passe à 804, 804,4, on va mettre 1,4 bien même ensemble, hein. La circulation du virus continue là-bas du côté de Mayotte, et puis sur une semaine glissante entre le 31 janvier au 6 février, comme on veut dire, hein, 2248 cas de Covid-19 la été vu là. Et puis, nou néna aussi le nombre de cas de Covid depuis le commencement de ce crise-là, i passe à 11 445. Trois nouveaux décès lé à déplorer de l'autre côté là-bas. I port justement à 68 le nombre de morts du côté de Mayotte, hein, pour ces histoires de Covid-19. Alors donc, faut faire très attention là-bas du côté de Mayotte, hein, et avec des taux d'incidence ki lé assez élevés. Donc, voilà, donc il y a quand même pas mal de gravité dans ce Covid-19. Peut-être aussi c'était par rapport aussi, ben, Mayotte, au tout début, kan nou lavé remarké, kan nou lavé fé, nou la remarké ke, ben, la, lavé poin tro, tro de respé la-dsi, hein, donk, demoun té i fé in ti pé ninport koi. É poukoi le moun té i fé ninport koi ? Parske a fors d'antann dan la télé dir osi ninport koi osi, antann lé zom politik, lé pèrsone ki zèr le péi, rakonté in kou blan, in kou noir, bon, ben, sa i fé ke sèrtin péi, bon, ben, zot i ékout pi tro non pli. É apré, i dépan osi, hein, parske par rapor, pou fé rèspèkté tousa laba di koté de Mayotte, Aparaman, la poin tro tro de fors de lord an gran kantité, an gran nonb, mi diré. Épi, ma parl azot sa yèr osi, Christine Lagarde ki dizé ke lé pa posib, lé inanvizazab d'efasé la dèt Covid, parske na dé péi i komans a kriyé in pé. Sé vré ke zot la prété, zot la gingn in pé larzan, la dépansé dan le bon sans kom dan le mové sans, la distribié in pé ninport koman. É mintnan, pou ranboursé, lé in pé konpliké. Kan nou voi kom in péi kom l'Irlande, par égzanp, kom nou lavé parlé osi, mi pran touzour se péi-la, puiske zot osi, zot la fé in pré pou zistoman amélioré zot péi laba, boushé lé marékaz laba, fé dé gros konstriksion. É donk, zot la fé dé pré. Zot la fé dé pré ki devé diré pa tro lontan, é in sièk apré, bin, banna i kontinié a ranboursé se bann pré-la. La dèt Covid, se sera kaziman prèsk parèy, in, donk i va faloir dé zénérasion pou zistoman ranfloué lé bann kès de Léta é osi ranboursé lé péi ke la prété, lé péi la, ant zot. Donk, sèrtin péi i demann, bon, ke la dèt, dé zékonomis, in santèn, in, la propozé a Christine Lagarde, prézidan de la Banque Centrale Européenne, la BCE, de fèr in zès, é le fanm, kosa la di, lé kont le trété, donk lé inposib de fèr se zafèr-la, donk de siprimé la dèt, lé kont tout lé prinsip de l'Union Européenne. Bon, i vé dir ou ke nou lé pri ankor dan le malizé. Pétèt osi ke banna va kri ankor in pé, pétèt va éfasé. Bon, ba, fodré bien in moun i pèy, éfas, oui, mé na dé pré, na dé trik koman, mé koman i fé, la ? Èske la sosiété i repar de zéro ? Sé a voir. Nou va parl osi de l'outre-mer dan nout péi La Rényon, avèk le varian sud-afrikin ki pouré, bien sir, fèr évolié la stratézi du vaksin a La Rényon, in. Dan in interview ki la été akordé a France Info, mardi 9 févrié, le ministre de la Santé, Olivier Véran, la pa ékskli in shanjman de stratézi vaksinal, in, pou lé outre-mer. É parske lé zéfé du vaksin AstraZeneca la été juzé insufizaman éfikas kont se varian sud-afrikin, ba, ki sirkil, bon, aktivman du koté de La Rényon, du koté de Mayotte. É sak li di, li port in regar asé partikilié sur, ba, zistoman, la sitiasion outre-mer. Li lé minis de l'outre-mer, li pé pa port in regar ayèr, donk voilà. Donk, li vé, li osi, modifié tousa. Aparaman, AstraZeneca lé pa asé puisan pou le Covid, pou se varian. É mi rapèl azot ke la poin rienk in sèl varian, la, tou lé dé zour, tou lé zour, nou antann dan lé bann zournal, nou antann sur la télé, nou antann partou, in, sur Internet, tousa, dan lé rézo sosio, ke, bon, bin, na dé nouvo ka, nouvo varian de se virus-la, i dévlop atravèr le mond. Voilà pou se Covid-19, pou se varian-la, lé a bien sir revoir, in, parske nou néna isi a La Rényon, nou lé a koté de l'Afrik, é isi néna pa mal de roulman, de moun i travèrs in bonpé ant la métropol é isi, ant Mayotte é isi. Donk, Mayotte, banna té sava in pé laba du koté de l'Afrik du Sud, té ramèn in pé de virus osi de tanzantan. Sé in afèr, lé asé konpliké. Nou va parl de la Septaine. Bon, i paré ke dan in otèl, la poin tro lontan la, dan le sud mèm, lavé in koup té sort laba du koté de la Frans. Bon, ba, li la arivé isi La Rényon, koman dir sa, li la arivé isi La Rényon, ba, li la fé, li la profité de sé vakans é aparaman, la Septaine, pou li, sé rien du tou. I paré ke le fanm la komans kriyé dan lotèl laba kont lé mezir de sékirité. Ba, pèrsone la pa tro tro bouzé, in. Donk aparaman, le Rényoné ke la mi sa sur, la parlé de sa, ba, li la shèk sa, in, li la parti, parske, bon, ba, le fanm té konpran pa, ba, la, li sort an Frans, laba, li vien an vakans isi La Rényon. A, li pran, li sava, li di, li fé rèspèk la Septaine. Bon, ba, li rèspèk pa, li a pisine avèk son troi zanfan. Li rant dan lo é, bon, voilà, voilà in ka, lé asé konpliké. Mi di in ka parmi tan d'ot, in. Èske se Septaine-la, lé jan, la nou voi déza la prèv, in, té sur bann zournal, mi invant pa, in. nou voi ke la séptèn lé pa ditou rèspèkté, in, la plipar di tan, in. Lé jan, si i vien 15 zour vakans, konm mavé di laba, i sava fé 14 zour de séptèn, in. Li va fé 7 zour, li asiz son kaz, li sava pa, 7 zour, li sa marshé. Apré, kan li ariv laba, li fé 7 zour de séptèn. Mi pans pa ke lé, apré, défoi, sé dé zabérasion ke lé jan i mèt an plas, ke lé asé konpliké, in. Donk, lé minis i vot dé loi, le prézidan i fé voté dé loi, na dé dékré lé sorti. É le problèm ki se poz, ki se pas, sé ke, bon, la plipar di tan, lé zafèr i fonksionn pa ditou. Donk, mi pans ke nou navé kèlkin ki doi apèl anou la dan kèlk instan pou, voilà. Donk, nou va éséyé de prann la pèrsone, nou na mésyé Doulouma la ki doi apèl amoin la, an dirèk. Mi demann ali de pa apélé, d'appeler sur le 006 157 et non pas sur l'autre numéro, puisque i gingn pa pasé, mésyé Doulouma. Éséy de rapèl amoin sur le 006 157, in, parske si ou apèl desi lot niméro, sé in pé konpliké. Nou va parl avèk la tranzision ékolozik, réshofman klimatik, kosa nout bann zéli i fé. Alor, aparaman, i fé pa tro gran shoz. Moin, mi va éséyé d'apèl mésyé Doulouma la, si li ariv pa a zoinn amoin, parske mi voi li éséy de zoinn amoin é donk, i pas pa ditou. Alor, nou va éséyé de fèr konmsa. Alor, èske i pas pa ? Non, i pas pa. Mésyé Doulouma, apèl amoin sur le 006 157, pa sur lot niméro privé, parske sinonsa, i pasra pa ditou. Voilà, le tan ke mi may in ti pé, mi rogard in ti pé lé paramèt par isi. Normalman, lé bon, in, donk, nou va éséyé de fèr konmsa, alor. Donk, nou va éséyé d'apèl ali par la, si le zafèr i vé bien. Alor, nou fé sa. Nou fé, le tan d'éséyé de zoinn ali. Alor, mésyé Doulouma, koman lavé, alor, èske lé posib d'apèl ali, le tan ke mi fé sa konmsa ? Alor, nou éséy d'apèl ali par isi, la, parske aparaman, i pas pa sur lot téléfone. Le tan lé zafèr i sonn. Alor, nou la vi osi ke Jean-Hugues Ratenon la ékri a la rèktris, la, pou le port du masque obligatoire à l'école, é dan in kourié ke li la. Alor, nou néna mésyé Doulouma. Mésyé Doulouma, bonjour. Allô ? Oui, bonjour, mésyé Doulouma. Èske ou lé posib ke ou rapèl amoin sur le 006 157, puisque ou la apèl sur in ot niméro ? Sé Télé Kréol pou le journal. Allô ? Oui, mésyé Doulouma, èske ou pé apèl amoin sur le 006 157 ? Je réponds plus ce que tu dis. Voilà, donk, mésyé Doulouma, èske ou pé rapèl amoin sur le 006 157, ou lé an dirèk sur Télé Kréol, mé konm moin, mi pé pa sortir avèk se niméro-la. Bon, li la rien konpri, li lé antrin roulé, donk, éséy de rapèl amoin la sur le 006 157, épi nou va pasé avèk Jean-Hugues Ratenon, mi dizé talèr la, avèk le port du masque à l'école. Bin, li la ékri a Chantal Manès Bonisso, rèktris de l'Académie de La Réunion, le dépité i opoz ali au port du masque à l'école, é li estim ke se désizion-la lé a la foi pénib pou le bann marmay é contre-productive pour les élèves ki gingn pa itiliz sa de manièr sékirité. Épi nou, la, de fason sékiritèr. Nou va pasé avèk les masques à l'école, la colère des parents, qui fait un appel au rassemblement devant la préfecture ce jour, hein, ce mercredi 10 février 2021. Ben, ça a été lancé par le collectif Parents 974 pour protester justement contre l'obligation du port du masque à l'école primaire, CP et CM2. Et ça depuis lundi 8 février, pour ce collectif-là, telle mesure n'est pas justifiée du tout, hein, par rapport à la situation épidémiologique sur l'île. La Réunion lé aktièlman stagnante, i di, hein, depuis plusieurs semaines. É stagnante, oui, mé nou, voilà, pou pa mal de ka ke la soulevé sur nout péi é in pé partou dan lé vil. Voilà in ti pé le poin sur le Covid-19. Domaz ke moin la pa gingn mésyé Doulouma, pi nou voulé parl sur le supermarché ki lé antrin d'èt konstrui laba dan le ronpoin dé kazèrn, ronpoin de McDonald, in, fé in ti pé la pub McDonald, mé sa pa tro laba, bon, bin. Alor, ronpoin de McDo, sur le boulevard Banque, aparaman, bin, la komine i vé fé in rout an pasan dèrièr dan le parkour de santé. Sé sak moin la antandi. É se rout-la, i poz in problèm, sé ke sa va koupé kan mèm pa mal de pié de boi. Alor, kom nou koné isi a La Rényon, la poin tro tro de, zistoman, d'arb, sé plito dé zarb inporté. Banna i fé dé zéspas vèr, i plant dé pié de boi ki sort je ne sais où laba, ki ariv, ki dépoz isi La Rényon. É nou la vi dé pié de tamarin d'Inde trè ansien la, té marké de blé pou èt zistoman koupé é demoun i komans kriyé. Zistoman, se kolèktif mi voulé parl avèk la, ma éséy de fé in intèrviou dan la zourné pou li, in. Donk, li voulé parl. Zot la parti manifesté zistoman kont se plan-la ke la komine i mèt an plas pou fé in rout pou arivé vèr le supermarché. Bin, i fé, bin, kom di la, dan listoir, banna i fé la rout, mé le problèm, banna i fé supermarché, mé i fé pa la rout. Sé sa le problèm, sé ke, bin, apré, pou rant dan le supermarché, lé oblizé fé la rout, demoun i kri, bon, bin, sé la komine i fé avèk larzan dé kontribiab, aparaman, in, se machin, sa koup bann pié de boi. Alor, soi-dizan, sé pou dézangorzé la ri Luc Lorion, mi pans plis sé pou kontinié a fé dé zanboutéyaz monstrié ke néna a Sin-Pièr. Kan zot i voi, tou lé matin, kan zot i sort shemin Badamié, zot i désann, zot lé pri dedan, si zot lé pri dan pa mal de zafèr, lé in pé konpliké. Donk, mi pans ke mésyé Doulouma ki éséy d'apèl amoin, i pas pa ditou, mi koné pa poukoi. Normalman, i devré pasé, mé malérèzman, voilà. Fé dé rout, fé dé komèrs, lé bon, mé fé dé rout, lé asé, i fo prévoir lé rout osi an mèm tan. A se moman-la, nou, tout le monde sera content. 6 h 17 minutes sur Télé Kréol. Zot lé dan le Kozé La Rényon de se matin. Mi èspèr ke zot lé an form. La zourné i komans bien pou zot, in. Solèy i komans lévé, di amoin, mi rogard touzour par fenèt, kom i di la météo, lé vré, in. Mi sali mésyé Rochefeuille, la, du koté de Saint-Gilles, Saint-Gilles, ouais, sa, mi di, ouais, yèr, di amoin, mi ékout aou tou lé matin. OK, mèrsi de out fidélité sur Télé Kréol. Ba, mi di aou, kom i di, in, an kréol, tienbo séré, larg pa. Nou va pasé, voilà, donk nou va fèrm la parantèz de sé zistoir-la, in. Rout, komèrs égal rout, rout égal anboutéyaz isi a La Rényon. Banna i parl de tranzision ékolozik, parl pa mal de shoz, mé le problèm, sé k'i revien o mèm poin. Voilà, nou va parl osi, kozman La Rényon, lang fanm. Alor, èske zot i koné sa, sé koi i vé dir lang fanm ? Sé kan pou lé dé pèrsone, in. Sa pa di, sé fanm i fé, i koz fanm, i koz la lang fanm. Donk, néna boug, néna lang fanm. Sétadir, néna boug i èm fé koméraz, é néna madam i èm fé koméraz. Gramoun lontan, i dizé dan tan lontan, té, ou na lang fanm solman, in. Moin, i vé dir, koman té, ou i èm fé koméraz. An gro, le mo nou va shoizir zordi, plito in instriman ke nou itiliz shak foi, i itiliz pi tro, mé i vann pou lartizana mintnan, sé la shèz de Gol. Alor, kisa i koné pa la shèz de Gol ? Bin, la shèz de Gol, sé lé zafèr lé fé avèk dé rozo, la. É sé dé ti shèz ke lé agréab an pay pou asiz dési. Mintnan, lontan, lavé été ashté la shèz de Gol pou fé zot ménaz, koméla, i fé pi sa, in. Koméla, i ashté zafèr shèz an plastik pou mèt dan la kaz. La shèz de Gol, té gayar, in, té rafréshisan, té asiz dési, té asé konfortab. Nou va pasé avèk in oditèr ke lavé anvoy amoin in ti mésaz, in. Yèr matin, Éric de Saint-Leu, i di, il était prévu que nou noré u in takon bann ka de Covid, astèr, sé sèrtin vil lé pri andan. Apré, la suit, bin, i fo port le mask, la suit, i fo port plint kont bann demoun sa ki ramas anou mantèr. Bon, bone shans, in, parske Éric, moin toutafé dakor avèk ou, mé i fo avoir le frik déza pou alé port plint kont sé bann boug-la, in. Donk, talèr, banna, le plint i rotonm kont ou osi talèr, ankor la. Alor, fo fé trè atansion a sa. La Rényon, nou va pasé o poin de vi météo. Le matin, le tan sera kouvèr ansanm la pli par plas. Nora osi, laprémidi, le tan sera in pé gaté, in, du koté de Saint-Philippe, l'Entre-Deux, Salazie, Sainte-Rose, nora de la pli. Épi, du koté de Mayotte, la pli lé prévi osi le matin kom laprémidi. É si nou sava du koté de lil Maurice, lé prévi in tan kouvèr avèk la pli su koté de Maurice laba laprémidi, in. Le matin lé kouvèr, laprémidi na la pli. É kom nou na in ta bann dalon rodrigé ki ékout anou é osi du koté dé Séchèl, la Télé Kréol lé difizé dan sèt zone-la. Nou donn in ti pé la météo de Rodrig, in, avèk le matin kom laprémidi, nora la pli par plas laba. Bin, na bezoin in pé de pli laba. Rodrig, sé in landroi lé asé ékstraordinèr. É bin, défoi, i mank bonpé la pli laba. Donk, bin, alé gaté la, nora in pé de pli pou zot zordi. Du koté dé Séchèl, le tan sera kouvèr le matin kom laprémidi. É sirtou laprémidi, nora de la pli dan la zone oséan Indien. Zot lé touzour bien konèkté sur Télé Kréol, in, mi èspèr ke zot lé la mèm mèm. Le Kozé La Rényon la fini. Mi remèrsi azot d'avoir suiv sa. Domaz, mésyé Doulouma, moin la pa gingn koz èk ou la, na éséy fé le nésésèr, na éséy fé in poin la-dsi dan le kouran de la zourné, ou sinonsa domin matin. Si Bondié na pitié, kom i di. Voilà. Tienbo séré, larg pa, Kozé La Rényon la fini. Domin matin, ni artrouv a partir de 6 èr.